Паян космонавтика кунӗ. Ӑна республикипех паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсем умне чӗрӗ чечексем хураҫҫӗ, митингсем иртеҫҫӗ. Ҫак уйӑхра виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралса ӳснӗ ялта ҫулленех хӑна йышлӑ. Хальхинче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Шуршӑлта Владимир Соболев пьесипе лартнӑ «Космический спецназ и волшебная сила» юмах кӑтартрӗ. Юмах кӑтартма килнӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсене те, вӗсене курма таврари ялсенчен пуҫтарӑннӑ ачасене те чи малтан космонавтика комплексне йыхравларӗҫ. Музей ҫулсерен ҫӗнелсе, пуянланса пырать. Ҫавӑнпа унӑн пуҫлӑхӗн Александр Тукмаковӑн каласа памалли чылай. Сӑмахран, планетари уйрӑм теме пулать планетари. Планетари пӗрле пӗчӗкки мар, пысӑкки пулать, унта утса, унта видео ҫав пек, ну, самый современный планетарий. Пӗчӗк ачасем вӗсене илтмелли аса, ну, ҫак вырӑн питӗ вӗсене килӗшет. Унта вӗсем халь пӑхсан, хӑпарсан вӗсем сразу пӗр вӑхӑтрах ну, алӑ 60 ҫын килет пӗринте, то уже Икӗ класс. Икӗ класс. Икӗ класс. А так вот кунта киличчен урамра Пахчара часовня илсе кӗретпӗр, ҫуртне илсе кӗретпӗр. Уҫлӑхран килнӗ спецназпа асамлӑ вӑй ҫинчен каласа кӑтартакан юмах театр репертуарӗнчен вунӑ ҫул ытла каймасть. Ача садне ҫӳрекенсем те, кӗҫӗн классенче вӗренекенсем те ӑна яланах кӑмӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Спектакле лартаканӗ Андриан Павлов Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, сценографи авторӗ Юрий Матросов чӑваш халӑх художникӗ. Юмахра ташӑ-юрӑ нумай. Космонавтика кунне халалласа ҫак юмаха кӑтартас терӗмӗр. Мӗншӗн ку юмахра пирӗн чи пулӑшаканӗ ӗнтӗ килет вӑл космосран. Ҫавӑнпа та ҫак космонавтикӑпа пӗрле ҫыхӑнтарса ҫак юмаха ачасем патне илсе ҫитерес терӗмӗр. Юмах туслӑхӑн вӑйӗ мӗн таран пысӑккине курӑмлӑн ӗнентерет. Пӗр-пӗрне пулӑшма пӗлсен пӗрле кирек мӗнле ӗҫе те ӑнтарма пулать, нимӗнле йывӑрлӑх та хӑрушӑ мар. Ырӑ ҫын пулӑшу ыйтсан вӑл уҫлӑхран та ҫитме пултарать иккен. Шӑпах ҫак сӑлтавпа лекет те ют планета ҫинче пурӑнакан Хелпи ҫӗр ҫине. Ҫинкка ятлӑ вупӑр ӑна усал ӗҫӗсемпе чӑрмантарать, ӑрӑм вӑйӗпе тухатмӑшласа ҫулне пӳлсе пырать, куҫа курӑнман ҫирӗп хӳме туса хурать. Ваҫҫа Ҫинккан ӑрӑм тӑвас вӑйӗ савӑнӑҫа юратманнине аса илет. Вупӑр пӗрех парӑнмас-ха, пурне те асамлӑ шурлӑха илӗртсе кӗрет. Хальхинче Геньӑн тавҫӑрулӑхӗ пулӑшать. Вӑл амӑшӗ усала ырӑпа кӑна ҫӗнтерме пулать тенине ас илет. Ҫинккана пурте ӑшӑ, лайӑх сӑмахсем калама пуҫланӑ хыҫҫӑн Тавралӑх ҫутӑ та хаваслӑ пулса каять. Вупӑр хӑй ҫунат хушса вӗҫменни анчах. Хелпи вара куракансемпе пӗрле хӑй кунта тӑнӑҫ та туслӑ пурнӑҫ туса хума пулӑшнине, ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче темле хӗҫ-пӑшалтан та хӑватлӑрах вӑй пуррине ӑнланса илет. Ачасем те хӑйсене юмах тӗнчине кӗрсе кайнӑн туяҫҫӗ. Вӗсем те спектакльти сӑнарсемпе тӗнчене тасарах, ҫутӑрах, ырӑрах, савӑнӑҫлӑрах тӑвас ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ-ҫке-ха. Куракансене ҫавӑнпа йӑлӑхтармасть те ҫак кивелми юмах. Пӗтӗм юмахӗ килӗшрӗ. Чи юратнӑ сӑнар манӑн Зина текен ведьма килӗшрӗ. Вӑл началалла лайӑх мар пулнӑччӗ, пурне те лайӑх марри тунӑ, каланӑ лайӑх мар тесе. Каярах пахчана лайӑх тенӗ, хӑй те вӑл лайӑх пулса кайнӑ. Халӗ ӗнтӗ вӑл лайӑх ҫын. Малтан курнӑ ачасем, хӑйсем уже амӑш пулнӑ пулин те, хӑйсен ачисене курма илсе килеҫҫӗ пулин. Ҫапах та пирӗн репертуартан ӑна кӑлармаҫҫӗ, мӗншӗн ҫак ҫӑмӑл пулнӑ пирки юмахӗ, ҫутӑ пулнӑ пирки ачасем питӗ юратаҫҫӗ, яланах хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем каласа пыраҫҫӗ, унталла ан кай, кунталла каймалла тесен те ҫавӑн пекех сцена ҫине тухса хӑйсем те хутшӑнаҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ геройсене. Чи пахи, ачасем юмах пӑхса тӗрӗс пӗтӗмлетӳ патне хӑйсемех шухӑшласа ҫитни, пурнӑҫра ҫыншӑн мӗн хаклине ӑнланса илни. Пирӗн ырӑ пулмалла, лайӑх ҫынсем, ҫынсене лайӑх мар тумалла мар. Ырӑ сӑмахсем пӗр-пӗрне каламалла. Урӑх ҫынна лайӑх сӑмахсем каласан вӑл сан пата ҫам пекех, ну, сана ҫам пекех сӑмахсем калать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Леонид Петров.